To excel meent soo goot aus du kaust met daut waut du hast. Ekj sie Gladys Rempel. Jeit die daut noch mol soo, daut die fält ne Auntwuat? Du weetst nich, waut du doonen saust? Du weetst nich, aus du dit saust ooda dit. Wan du mol kaust de Bibel läsen un daut daut doa mol kloa sajcht, okay, ekj well ha, daut jie sellen no Kanada trakjen. Ooda, ekj well ha, jie sellen krakjt hia bliewen. Wan wie daut mol kloa enne Bibel läsen kunnen, dan wudd wie weeten, nich? Oba maunchmol fält ons ne Auntwuat un wie weeten bloos nich, waut es daut rajchte Dinkj to doonen. Ooda veleicht es daut opp ne aundre Lien, daut ons fält Energie toom läwen. Ha veleicht kjeene Lust. Daut leefste waut ons jankat, wudd sennen bloos dän Dach äwa aum Sofa liggen un nuscht doonen, nich soo? Un daut Hus woat prellich un du hast kjeene Lust toom irjentwaut doonen. Ooda veleicht es et een Maun, waut doa een Dach äwa schauft un du kjemst no Hus von de Oabeit un du sitst, diene Fru haft een Dach äwa drock jehaut met de kjliene Kjinja un es soo owes uk noch drock un du weetst, du saust halpen, oba du hast bloos uk kjeene Lust äwajehoolen, om de Famielje noch to halpen. Un die fält ne Auntwuat un du wenschst die, wan du mol wist, woo du kaust doano de Energie ha opp een Noot, om diene Famielje uk noch jäwen, waut dee fält. Weetst waut? Gott haft aule Auntwuaten. Doa es emma een Schlätel, waut doa to jieda Däa pausst. Un wan du nich weetst, waut de Auntwuat es, lot mie die sajen, Gott weet. Un wan du een Christ best, du hast Gott en dien Läwen, du hast Jesus aunjenomen en dien Läwen un hee es de Har äwa dien Läwen, dan hast du am en die. Soo, wan hee de Auntwuat haft, dan hast du de Auntwuat, nich? Waut ekj meen to sajen es nich, daut du weetst nu aules, oba du hast däm en die, waut aules weet. Ekj well junt een kjlienet Biespel jäwen. Vondoag zemorjes wia miene Dochta reed om to Oabeit foaren, daut wia Tiet to foaren, un see haud äare License vewäselt. See wist nich, wua dee wia, un see kunn nich hia enne Staut foaren, onen daut see äare License met haud. Un see wist onjefäa, wanea see dee veloaren haud, oba see wist nich, wua. Un daut wia een poa Doag trigj, aus see wia wajchjefoaren aum Dach äwa, dan wist see, see haud dee noch jehaut. Un oba nohäa wist see bloos nich, wua dee wia. Un wie halpen äa sieekjen. Un wie gonen, daut doa Vedrisslichkjeit wia, ooda irjentwaut, oba wie wisten bloos, de License must see finjen. Un wie sochten. Un wie hauden aul aulewäajen jecheckt, wua wie dochten, daut dee wia. Un opp eemol jinkj ekj en miene Stow checken noch, un aum Bad, un aulewäajen rom. Un wie wisten bloos nich, wua dee wia. Un dee Tiet, waut ekj en miene Stow wia, dan säd ekj to Gott: Gott, du hast de Auntwuat. Du weetst krakjt, wua de License sent. Un du best hia bie ons, soo wies ons, wua dee sent. Un wie bleewen biem Sieekjen. Äwa däm säd ekj to äa: Kaun ekj en diene Stow nengonen? Ekj weet, du hast aul aulewäajen jecheckt, oba veleicht felt mie opp eemol irjentwaut bie, waut die noch nich es biejefollen. Soo ekj un see jinjen beid en äare Stow nen. Un dee Tiet, waut ekj eene Städ check, check see opp eene aundre Städ, hoof een Papia opp un doa unjen läajen de License. Daut es een kjlienet Biespel. Soo, wan diene Auntwuat fält, un daut es nich soont, waut du direkt enne Schreft finjst, dit saul ekj doonen ooda daut, ooda ekj finj dit nich, ooda mie fält Troost, waut kaun ekj mol doonen, daut ekj Energie hab? Aul dee veschiedne Froagen, waut du hast. Denkj doaraun, Gott es en die un Gott haft aule Auntwuaten. Lot am weeten, daut die fält de Auntwuat. Froag am no Help un vetru am. Saj to am: Ekj weet, du hast de Auntwuat un ekj weet nich, woo ekj de Auntwuat kaun kjrieen, oba ekj weet daut, daut du hast de Auntwuat. Un dan vetru Gott. Un dan doo nich Gott beschuldjen, wan du daut nich fuaz finjst. Wie ekj funk de License goanich fuaz, aus ekj Gott daut jesajcht haud, oba met de Tiet funk wie dee. Soo denkj doaraun, Gott haft de Auntwuat un du kaust de Auntwuat von am haben. Wan die dit Moot jejäft haft un du west noch mea aus dise Videos kjrieen, schekj dien Nomen no daut Phonenumma 204 894 5883. Wan du interessieet best, Gladys entoloden, dan bie diene Kjoakj ooda bie irjent eene aundre Städ eene Räd to haben, kaust äa bie dit selwje Phonenumma phonen.